varmış. Kim yapıyormuş onları? Bilmiyorum abla işte. Ama şöyle mesela senin karından gittiğin... Çalıştır hadi onu. Evet. Diyor ki, Çalıştır bak, anneciğim. Sizi mimlemiş Süpür hadi eve. Çalıştır. önümden Musa çıktı diyor. İşte şu ya ben diyorum Nereden? ki, İşte şuradan Aferin. çıktı. Buradan çıktı. Aradan yıllar geçti. Benim eşim yürüye gittiğim dedi ya. O orada Musa alacaktı. Aslında artık okuma yazma olacaktı. Yapacaktı. Benim okuma yazma Göktürk. Süpür evi. Evi süpür. Bizim evde muska varmış. Kim yapıyormuş onları? Bilmiyorum abla işte. Ama şöyle mesela senin karından gittiğin... Çalıştır hadi onu. Evet. Diyor ki, Çalıştır bak, anneciğim. Sizi mimlemiş Süpür hadi eve. Çalıştır. önümden Musa çıktı diyor. İşte şu ya ben diyorum Nereden? ki, İşte şuradan Aferin. çıktı. Buradan çıktı. Aradan yıllar geçti. Benim eşim yürüye gittiğim dedi ya. O orada Musa alacaktı. Aslında artık okuma yazma olacaktı. Yapacaktı. Benim okuma yazma Göktürk. Süpür evi. Evi süpür.